today. Ndithu kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Ena nkumadabwa kuti kodi mzera umenewo ndi wachani ndipo chikuchitika pamenepa ndi chiyani. Uwu ndi mzera wa gasi umene anthu andanda kudikirira kuti apeze gasi, ndipo apa ali ndi zipangizo zawo za mpweya wa gasi umene amazitcha kuti magasi silinda. Pamenepa ndi pa Chinsapo, uku ndi ku Chinsapo 1 kumene anthu akufuna kuti agule gasi, ndipo gasi wakhala akusowa kwa nthawi yayitali mu mzinda umenewu wa Lilongwe ndi madera ena ozungulira. Izitu zikubwera pambuyo pamene anthu akudandaulanso kumandanda m'mizera ya mafuta mdziko muno, ndipo kudandaula kumeneku kukupitirira. Pamene tikudandaula za mafuta, anzathu ena akudandaula za gasi kuti m'makomo mwawo sakuphika chifukwa kuti gasi alibe. Kodi zimenezi zikutanthauzanji? Nanga zimenezi zikubwera bwanji popeza kuti boma limakhala likunena kuti mafuta ankhaninkhani akubwera. Tamvapo maumboni ochuluka akuperekedwa onena kuti mafuta ali m'masitima ndithu pa nyanja akubwera magaloni osachepera 50 million. Koma zimenezi zili kuti? Komanso tamvapo takhalanso tikumaona even ma videos akuonesa kunena kuti mafuta amenewa akubwera ndithu pa sitima za pamtunda, ndipo takhala tikuona ndithu zimenezi zikunenedwa ndi anthu akuboma. Koma kodi zimenezi tinene kuti linali boza chabe? Kodi tinene kuti pamenepa zinthu zikuyenda bwanji? Koma zambiri zoti tiyankhule tilibe chifukwa nokha mukutha kuona mmene zinthu zikukhalira. Tatiyeni tione kuti zinthu zikuyenda bwanji, komanso anthu aboma adanena kuti chiyani pa nkhani yokhuzana ndi mafuta. Magaji yanga ayi ndurumo mafuna atiemu moja na aya mziti aya boma ndiro mweli marona boma zimene likupanga boma lano boma lindendero beba boma ili ndiro konga mmene tinanenera Amalawi kuna kulikonse kumene mukutionera ship imene yanyamula 50 million liters ya mafuta amene dziko la Malawi motsogozedwa ndi President Lazarus Magafe Chakwera akula ku dziko lija la Oman. Ndi imeneyi mukuyionayi. Katundu uyu wanyamula 50 million liters ya dziko la Malawi. Chimene chichitike kuti kuyambira Sabata mawa mpaka mtsogolomo vuto la kusowa kwa mafuta dziko la Malawi latha. Macheza ndena kuno akulankhula kuti President wa dziko la Malawi wakumbutsa Hastings Kamuzopanda amene adayika malo apaderadera kuja kuchipoka olandilira mafuta komanso kuja kukalonga kujiti olandira mafuta. Amalankhulazo kuti ayi ife atikukusa malemu biulu amene adamanga matanki dziko lijalatu lokongola dziko la Malawi, koma matankiwo mafuta munalibepo. Lewa bwera muno wawo Chakwera akuti ine ndionetsetsa matanki amenewa mukhale mafuta. Mafuta oyamba ndamene ali mene chimbuli 50 million liters ya mafuta. Lero kuti mwayi kuja pakali pano mafuta akhale ngambwi. Chiche 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 Mataka vipi? Hali sisi wamwea manga mataka. Vitu ndije. Kile kizumule?
kula mwana. Suas.